Young King a talk again, yuh know, J Prince, and mi represent fi one a di roughest and di toughest and di baddest ting dem weh review tune and video. Jamaica Worst Gamer. Review dis fi dem nuh, man. Yo, yo, yo. What is up, guys? Jamaica Worst Gamer here with another reaction. Woo! And today, guys, today we here with Alkaline. Yeah, man, the Vendetta boss. Yes, man. Mr. Demagos, Moment, Stallion, Cosmo. Yeah, with Earn Your Way. Yes, man, Earn Your Way, man. Let's jump in the one and see what the G a send, man. Let's go, let's go, let's go. Yeah, Cassie B boss, yuh see. More leverage we pree, real powerhouse, Rose Rice. Drive rate, overstand seh mi have a lot pon mi plate. Money only ting put a smile pon mi face. Suburb complex, condos by the lakes, all dem a play and hate, yo. Loaded, affluent, why yuh want mi descend? Yeah, jet skis, RVs, weh yuh see, my friend? Top the food chain, the place a print money, mi coulda lend a guarantee, mi bond get the riches, I wanna go bend. Rich mobster, yeah, Matthews are born fi dem. Maybe not a Castellano, Buffalino dem. Pull up! Yo! Pull up! Pull up! Let it go! Let it go again! Lyrics are flying now. We go again. Yeah, Mi like the cover art. Cassie B boss. Mi like the cover art. More leverage we pree. Yeah, man, a leverage we pree, man. Mi could just point this out. That font here are the same font as Squid Games. With dem pink ting inna it, red, pink, or whatever yuh wanna look at it. Mi seh pink. Yeah, this is from Squid Games. So yuh done know seh Squid Game is all about money. We see the money right here, so some money a get burn, some money a float. Money, we see Rolls Royce, we see Bentley down here so. Yuh see mi? Yeah, yeah, yeah. We see dem, we see dem, we see the chopper here so. Alright, let's go. Real powerhouse, Rose Rice. Let's go. Drive rate, overstand seh mi have a lot pon mi. Yeah, Cassie B boss, yuh see. More leverage we pree, real powerhouse, Rose. So him a tell yuh seh, yo, so him a ask yuh a question. Why Cassie B the boss? Yuh done know seh a leverage him pree. Yuh know seh some big talk that, right? Boss talk, boss step on, right? Real powerhouse, Rose Rice. Powerhouse, Rose Rice. Drive rate, overstand seh mi have a lot pon mi plate. Money only ting put a smile pon mi face. Suburb complex, condos by the lakes and Yo, nothing else can make him smile apart from money. If a nuh money, no, but a lot of kiki, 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 kiki ting anyway. But money a the only ting weh put a smile pon mi face. Nothing else. Nothing else. So no matter what yuh want forward with, no, pretty girl over there so, yuh can stay over there so. We nuh frightened fi fat crotches. That's what the G a tell yuh right here so. Money only ting put a smile pon mi face. Suburb complex, condos by the lakes, all dem a play and hate, yo. Yuh hear that? Condos by the lakes. Suburban houses, mansions, I mean, galtions. Mi face, suburb complex, condos by the lakes, all dem a play and hate, yo. Loaded, affluent, why yuh want mi descend? Yeah, jet skis, RVs, weh yuh see, my friend? Top the food chain, the place a print money, mi coulda lend a guarantee, mi bond get the riches, I wanna go bend. Bumboclaat. The man seh the place weh print money, him can lend dem money, dawg. Imagine that. The mint, the mint weh print money, him can. That drink deh fuck mi up a while ago. The mint weh print money, him can lend dem money. How would it bloodclaat? This is like mi saying, mi can lend rice white. Yes. Mi have so much white, mi can lend rice. Bloodclaat bars. To my friend, that the food chain, the place a print money, mi coulda lend a guarantee, mi bond get the riches, and we nah go bend. Rich mobster. Yeah. We get the riches and we nah go bend. We nah go bow out. We nah go lose we soul. We nah go lose we sanity fi certain things. Fi nothing at all, as a matter of fact. So we get the riches, we get the moolah, the bang bang, the money. And we nah fi bend, we nuh shaky. Food chain, the place a print money, mi coulda lend a guarantee, mi bond get the riches, and we nah go bend. Rich Yeah, man, a garrison fi real, man. Mobster, yeah, Matthews are born fi dem. Maybe not a Castellano, Buffalino dem. Start dirt poor, mi learn fi hustle, like they say, it's them, yeah, this the thing, and your funeral, and weh dem a go attend. Bumboclaat. Pull up! Yo! Pull up! This the thing, and your funeral, dem a go attend, man. Yes, man. Black and white. Everything nice. Rose Rice. Drive rate, overstand seh mi have a lot pon mi plate. Money only thing put a smile pon mi face. Suburb complex, condos by the lakes, all dem a play and hate, yo. Loaded, affluent, why yuh want mi descend? Yeah, jet skis, RVs, weh yuh see, my friend. Top the food chain, the place a print money, mi coulda lend a garrison, mi band, get the riches, I wanna go bend. Rich mobster, yeah, matches are born fi dem. Maybe not a Castellana, Buffalino dem. Start dirt poor, mi learn fi hustle, a the system, yeah, this the thing, and your funeral, and weh dem a go attend. Real talk, mi a tell a dog. Never coulda spend no weed and wine inna dem time, but we evolve. Don't Bumboclaat. Wait now. Shh, shh. Calm down, calm down, calm down. Buffalino dem. Start dirt poor, mi learn fi hustle, a the system, yeah, this the thing, and your funeral, and weh dem a go attend. Real talk, mi a tell a dog. Never coulda spend no weed and wine inna dem time, but we evolve. 2 mil loose change, hear that? Fool dem still a wish, but than a priest and rifle shot fi pierce mi scalp. Yo, the man said 2 mil a loose change, brother. Alkaline, beg some a loose change, please. Alkaline, beg some a loose change, please. Please. 2 mil loose change, hear that? Fool dem still a wish, but than a priest and rifle shot fi pierce mi scalp. Even though mi out yah, a do mi own thing, stay inna mi own lane, the fool dem still a try wish bad a pray seh rifle shot pierce mi head. Nah go happen, brother, 'cause mi nuh left miself careless like a unu. So what the G a seh, not me. Home theater, I'm a one spa, feel less than nothing. Dem still a wish bad than a priest and rifle shot fi pierce mi scalp. Home theater, I'm a one spa, feel less than nothing. Dem bitch a boom off and a blow off. Chicken. Bumboclaat. Man seh him have him own theater and him own spa place. So guess what? Him nuh haffi go nowhere. Him nuh haffi go nowhere at all. Him comfortable inna him own place. The man seh your bitch a boom off the thing dem fi free. Your gyal a boom off. Oh, wait, no, man. Feeding you want beef with me, dem don't want. Dressing up a sasha mix with nothing, dem bitch a boom off and a blow off. Chicken feeding you want spa, feel less than nothing, dem bitch a boom off and a blow off. Chicken feeding you want beef with me, dem don't want. Dressing up a sasha. Chicken feeding want beef with me. Chicken feeding want beef. Weh the bloodclaat? Alkaline, build now. Like, take time, take time, take time. Take time, my G. Just build, build, build. Build, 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 build. Fool dem still a wish bad than a priest and rifle shot fi pierce mi scalp. Home theater, I'm a one spa, feel less than nothing. Dem bitch a boom off and a blow off. Chicken feeding you want beef with me, dem don't want. Dressing up a sasha mix with Louis Fresh, no blur, nah. Yeah. If you want fi play, yeah, if you want fi play. Inna this ya trade, yeah, you have fi earn your way, yeah. The boss seh, yo, if you want fi play inna this a trade, you haffi earn your way, dog. If you want fi play. So basically, what him a seh right yah so, if you want inna argument with him or a try style him or a try diss him, you haffi earn your way. Your money haffi up, dog. If your money down, move and go. Fine. Go ahead. Earn your way, your way, your way, your way, your way, your way. Earn your way, your way, your way, your way, your way, yeah. Booming, every thug rate we, all of dem pre-threaten. And the liberty a straight luxury setting. Man seh, yo, every thug rate him. Every thug rate we, every elder feel threatened. So the elder dem a feel threatened, a seh, yo, Alkaline a forward come take him, take dem place. But that can't be the case, 'cause unu haffi make way fi the youth dem. We elders, we nah seh retire, you know. But just respect the youth dem hustle. You see me? 'Cause remember, you was young once. You get your 15 minutes. You see me? Seh, yeah, don't bad mind the youth dem. That's the way we a talk about. Your way. Yeah. Earn your way, your way, your way, your way, your way, yeah. Booming, every thug rate we, all of dem pre-threaten. And the liberty a straight luxury setting. 40 million and what you woulda do with it? A drinks money that when you really do it checking. Like Bumboclaat. So first of all, 2 mil is chump change. Now 40 mil a drinks money. So if 40 mil a drinks money, what is a house money? 40 mil, what would I do with 40 mil right now? Buy a couple Airbnb and rent them out. 20 grand a piece. Down in the country somewhere. The numbers always down, mi do wrong thing, mi a go do like somewhere just sit down and a fool and now nothing fi the needy go to Father hold on. Salvation Army, see if dem have no program. I dey work fool and now nothing fi it. A drinks money that when you really do it checking. Fly up the numbers always down, mi do wrong thing, mi a go do like somewhere just sit down and a fool and now The man a tell seh, yo, mi nah go sit down and procrastinate. Big word. I'm so proud of myself, big time. Big time, big word. So him a seh him nah go sit down and procrastinate. Fi the one dem at the back of the class, him nah go sit down and waste time. Him nah go sit down and twiddle him thumbs and don't have nothing to do. No. Him a go out deh go look it fi go cook it. Now nothing fi di needy go to Father who long Salvation Army, see if dem have no program. A deh work fi di money, and yuh a go mek it work fi yuh. Think it a come easy, only mek it worse fi yuh. Work fi di money or mek it work fi yuh. Either yuh work fi di money or mek it work fi yuh. Imagine, alright. How can yuh money work fi yuh? Yuh money can work fi yuh, dat mean seh all when yuh a sleep, yuh still a mek money. All when yuh a sleep, yuh still a mek money, dawg. Low to salary, no, mi nah no worse fi yuh. Yeah, chase money now, BMW. Aston Martin. I'm a nah stoop fi no level. Scare money mek no money. Bust dem a see daredevil. Yeah, man. Drive rate, overstand seh mi have a lot pon mi plate. Money only thing put a smile pon mi face. Scare money mek no money. Suburb complex, condos by the lakes, all dem a play and hate, yo. If yuh want fi play, yeah, if yuh want fi play. Inna dis yah trade, yeah, yuh haffi earn yuh way, yeah. Facts. Earn yuh way, yuh way, yuh way, yuh way, yuh way, yuh way. Facts. Earn yuh way, yuh way, yuh way, yuh way, yuh way, yeah. Yuh way, yuh way, yuh way, yuh way. Yuh way, yuh way, yuh way, yuh way, yeah. Bumboclaat. Hear mi a seh. Yuh see, no level. Yuh see, fi a more detailed breakdown and explanation of everything weh him seh, yuh haffi go link man like Nick FSB and dem man deh, 'cause dem man deh, alkaline content him do 24/7. So yuh haffi go link him. This is just a reaction from myself. My thought on the song, the song bad. The song bad. This is Alkaline a motivate di youths dem. And a tell di haters dem seh, "Shut the fuck up and go one side, go siddung, bredda. Like, unu time up. Go and go gi couple youth a line up." Yuh see mi? Yeah, yuh know what I mean? But yeah, that was just a rhyme. Don't worry about that. Have it like that. Have it like that. Have it like that. But yeah, big up yuhself, Vendetta Boss. Vendetta people dem inna di comment section. One of dem, mi nuh see unu all now. Mi a look, yuh know, mi a look down, mi a look down, mi a look. Oh, mi see unu. Wah gwaan, wah gwaan. Big up unu self. So mi a go leave dat one. So if yuh enjoy dat one, I want to see more. Leave a like pon di video. Subscribe around there if yuh new, and I'll catch yuh in the next one. Ras boy. Young King a talk again, yuh know, J Prince, and mi represent fi one a di roughest and di toughest and di baddest ting dem weh review tune and video. Jamaica Worst Gamer. Review dis fi dem, nuh, man.